Ҳреспублика аҟны иҟоу амашьына-технологиатә станциақәа рахьтә Гәдоуҭатәи аҵыхәтәантәи 20 шықәса рыла алҵшәақәа ауаҩы иблаҿы иааиртә иҟоуп. Иазгәаҭатәуп, араатәи амеханизаторцәа аилыхара аныҟалоз егьырҭ араионқәа рҟны аус шыруазгьы. Ҳәарада, аус аиҿкаараҿы ихәҭа ду алоуп анаплак аиҳабы Лаврент Сақаниа. Имахәҿа еилҳәа, слесарк иаҳасабала атехника иагу-иабзоу ҟазҵо есымша дрывагылоуп. Сынтәа раԥхьатәи ацәаӷәара анхацәа рзы хәыда-ԥсада амҩаԥгаразы аҳәынҭқарра аганахьала иҟоу адҵазы игәаанагара еилаҳкааит анхамҩа аиҳабы. Иахьа аҳәынҭқар изҳанаҵаз ала, абра аусура ҳалагоит, Гәдоуҭа араион. Аусура ҳаҿуп, иахьа анаҭ ҳдәықәлеит, нас абылтәы ааҳгеит, ахьшьтәы ҳамоуп, атракторқәа еиқәшәоуп. Адҵацыԥхьаӡа нас приусадебный участок ҳәа ирҳәо, ихырҳәо аганахьала гектарк аҿынӡа инагӡаны нхаҩыс иҟоу зегьы ҳазрыхьӡозар ҳәа ҳаҿуп, 550 гектар аҿынӡа иарзаҳцәаӷәо. Убри хәыда-ԥсыда. Егьыс нас арент ҳәа измоу дыҟоуп ауаҩы, егьыс адгьыл хазы отдельно иҭакны измақәоу урҭ ахә ршәоит 2612 мааҭ гектар цыԥхьаӡа. Ирымоу атракторқәа ацәаӷәара ишазхиоу, ремонт базалеи, былтәылеи, хьшьтәылеи иахьынӡазхиоу аилкааразы ҳазҵаара аҭак ҟаҵо агәра ҳиргеит, анаплак аусзуҩцәа ирылшо зегьы шыҟарҵо ианахәҭоу раԥхьатәи ацәаӷәара амҩаԥгаразы. Иахьатәи аамҭазы атракторқәа 12 трактор аусура иҭыҵратәы иҟоуп, аус руан, аха нас арҭгьы шьҭа 10 шықәса ҵуеит адгьыл иахәоижьҭеи, убарҭ нас акрымыхьыр ҟалома ҳәа, иахьыргьы иааира уахык ҽнакоуп иҟаҵаны, еизнакала иауҳажьратәы амч ҳамоуп. Ацәанҭәақәа ҳзааргоит, аҳәақәа ҳзааргоит, нас иаҭаху аҳәынҭқар иганахьала зегь рыла ҳақәшәаны ҳауп. Анаплакы аиҳабы иҳәеит раԥхьатәи ацәаӷәара ашьҭахь аҳәҳәага ахьшьреи алаҵареи анхацәа рхарџьала иҟарҵар шакәу. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.